My people, make una see our koko below koko queen o. Chai, Queen May scatter the brain, scatter everywhere. No time to check check time. Una don see Queen May today? Una don hear from Queen May today? She say she no just wan dey talk too much. She suffer dey for a party party. Dey feel, dey get fun. No time to check time. She dey there dey make a lot of people happy. Chai, bikonu Queen May. Na who born this fine girl? Na who born am? Na who born this woman like this? Where the mama? Make una show me. Baby la hot, you hot finish, our queen. Una don see am, na im make some people come go dey do video for airport o. E dey sweet me as I dey see our queen like this. Our Queen May dey for marriage, dey rock herself, dey rock all the fun. While some people now go dey cry for corner o. Even in the morning, you are still beautiful. Please make a video of sleeping. A lot of people want to see it. Our queen, chai, we like you. They just dey envy the queen. That is just the fact. They desperately want to include you in their polygamy. Is it by force? Must you displease yourself to please the Edochie? The sky is big enough for everyone. Na so e talk am. I wonder what part of your no polygamy they don't understand. They can't keep securing you for their son, Yul, who is not ready to change. Continue doing your thing, my queen. Soon the court shall grant you your desire. Then they go know that you are not a fool at all. Na dem be fool, no be small thing. They go know say our Queen May wise and e get sense. Women, abeg learn. Make una dey learn o, make una no allow one man dey use una dey do shege. Make una no allow one man sit down dey use una dey do win as they like. It is not done in any way. You are always a queen. In fact, queen for everywhere. All over the world, people cherish you. They respect your personality. They respect how you take dey carry yourself, carry body. They go to respect our beautiful queen o. No be small thing. And your matter, your things, your doing, your dressing dey enter their eye. Hey, make una no blind for this Queen May matter o. Because she no send you, she no send your papa. She no even know whether you dey exist. She just dey do her thing. Hey! Why God no go bless you? Why he no go dey captivate you to the next level? Queen May is happy, super happy. Just look at her. She's no longer the Queen May you used to know before. She is now a different Queen May. A different Queen May with brain and sense. Different Queen May wey know wetin e dey do, wey know what it takes to be the queen. Beautiful in all side, beautiful everywhere, with sense, good looking, better, better presentation. Very simple girl. Whenever I see Queen May, I'm happy. I dey happy because your smile dey make people dey smile. E dey give people hope for the living. Kai, na wow, no be small thing. Bag of fufu, they no wan let us hear word. No see say they go cry tire for this one, e dey pain them. I wish every woman would learn to pick up the pieces and move on without blinking. When a man wants to rubbish you and bring you down and try to force into a life that you don't agree to, they don't sit and mourn. Most people don't know this queen here when she was married to Yul Edochie. But look at her today. Ladies, please learn. Learn o. Self-worth, self-love is real and you can achieve it. It is achievable. Just learn, no be lie. If you no learn for this one, I no know where you wan learn o. She was trying to make sure the family is all right. Take her time, take her strength, dey build the family. Make sure say everything needs for the family, all of them dey suburban. But at the end of the day, come see now. At the end of the day, na yo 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 come begin dey do shege, barawo for the queen eye. This life get as e be o. E get as e dey do. Life, they say life, e get as e take dey do people. But Queen May no send. She no even care. Say na yo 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 fit put sansan for e eye like this. She moved on because she said she don pick the pieces, pick all of the pickable, just to move on, just to be herself. May everything dey all right. Ah, Queen May, God bless you for letting women out there know their worth, letting know what it takes to also be the queen. You too much, jare. Na who no know Queen May, na im dey talk pre pre pre. If you know this woman, you go know what it takes to become a woman of worth, woman of substance, woman wey e sabi, woman wey e turn table around. Chai, e make things work out. Baba God, you too much o. Our Queen May, God bless you for all you do. God strengthen you. E no easy. Na Queen May dey run am. Na Queen May dey do am. But e pain dem well well. E shock dem. And e still dey shock dem o. Say Queen May na im do this one. Una sit down there, make e dey whine una. Queen May, the Lord is blessing her in all ways and is keep on blessing her. Una no see how body come dey pain dem like this. No be wetin dem say dem wan happen o, no be wetin dem even pray for. At the end of the day, Baba God do wetin no man can do. E run am well. E put smile for Queen May face. Dem no wan see that smile. Na im make dem dey find all means to make this woman sad, but you cannot make her sad. She is already a queen we used to know, and she will continue to be the queen if una like. If una like, make e pain una well well. Nobody care, nobody send. Chai! Oh my God! Na wow! And this one no sweet us. This one no sweet us our body. Easy, Queen May yo Edo.